tere , mina olen Kerli . tere , mina olen Camilla ja täna me esitame sellist , aga mitte jängud , vaid hoopis rebast . teeme hoopis rebase ja selleks on meil vaja kindlasti liimi , pildikat , pliiatsit , joonlauda ja sellist paksemat värvilist paberit või siis võib ka olla täitsa õhukepaber . peaasi , et liimile vastu peab ja ära ei veti . kõigepealt peaksime me tegema sellised ühtlased triibud ja jooned siia paberi peale ja meie oleme teinud sellise pooleteist sentimeetrise vahega , on ju , pooleteist sentimeetrise vahega , siis tõmbame siit need jooned , mille järgi me hakkame kohe neid lõikama . nii . sellised ribad , kõik on ühelaiused , on ju . nii , nüüd meil on neli riba on meil vaja keha jaoks , jah , ja neli riba on meil vaja pea jaoks . kõigepealt teeme keha valmis , jah . nii , sina , kas sa tahad seda liimi või sa tahad seda liimi ? Seda . Seda , nii , võta see kork maha selle ja vaata , et sa saaksid täpselt õige koha peale need panna . me kõigepealt paneme need kokku ja siis murrame pooleks , et sa teaksid täpselt , kus see keskkoht on , on ju . nii , keskkoha oleme nüüd ära märkinud ribadel . nii , nüüd sa võtad need neli riba ja mis sa siis hakkad nendega tegema ? kõigepealt paned siia keskele liimi . siin . ei , sellest ei ole midagi . nii . Nüüd sa paned selle teise ribase peale täpselt niimoodi , vaata , et see keskmine oleks siin , paned selle siia . jätame selle nüüd hästi korraks kuivama . eks . hakkame kehaga , mitte kehaga , peaga , aga peaga , tead , mis peaga on ? pea on ju sellel natukese väiksem , on ju . järelikult peavad need triibud olema ka natuke väiksemad , lühemad . Selleks me võtame needsamad triibud , mis me oleme siin lõiganud juba . võtame , lõikame nende ühe väikese sellise sutsu siit otsast ära . võib-olla sihuke 2-sentimeetrine , on ju . nii , ja siis meil on jällegi pea omad , neli tükki , kõik ilusti olemas . täpselt samamoodi peame need ka keskkohad neile ära märkima . kas nüüd märgid sina ? noh , pane täpselt pooleks need . paneme pea nüüd ka kuivama siia . nüüd saame keha edasi teha . nüüd me peaksime need kõik omavahel ühendama . vastastikuse peame ühendama , jah . siis tuleb meil ilusti rebase keha . selleks sa peaksid nüüd panema siia ka liimi . mis me nüüd teeme ? nüüd meil on selline kehaosa valmis , jah . nüüd tuleb teha täpselt samasugune pea ka . Nii , kas me peaks jalad ka tegema ju ? kuidas jalgu teeme kõrvale ? jaa , samamoodi nagu see jänkur . nii , nüüd on küll
Nüüd on meil juba kaks palli olemas, on ju. Sa pead selle siia kleepima. Ärme enne kleebi, teeme ennem jalad valmis. Kuidas jalad? Me peaks jalad vist tegema natukese paksemast paperist, et tal oleks hea millegi peal olla astuda, on ju. Nii, me kaks jalga peaks ühesugused ka olema, on nii või? Nii, siis ma olen siit selle pooleks, vaatame, kas me teeme kaks samasugused. Millised käpakesed on? Samasugused võivad ka olla. Nagu jänkudel või? Jaa, aga küüne ma pean ise tegema. Küüneted ise? Jaa, see on raske teha. Joonistame siis siit sellised käpakesed. No kuna nüüd meil on kaks sellist käppa, täitsa olemas. Jaa, ma täpselt. Kas nendest piisab, jah? Jaa, need on väga head. Nii, nüüd sa saad siia vildikaga teha ilusti talle. Ei, ma teen selle, kus see on parem. Aa, sellised. Aha. Ma pean talle ju kõrvakesed ka tegema. Jaa. Nüüd on valmis. Aha, vaata, siin on kõrvad. Kas kõrvad sa tahtsid teha natukse roosaga siit keskelt? Jah. Vaata, kas see sobib, kuigi oranji peale võib päris paha seda panna. Vaata, kas toimib. Natuke see roosam on. Nii, siis meil on ju vaja kaks silma ka teha. Kuule, aga rebasel ei ole ju sellised ümmarased silmad. Rebalasel on kavalad silmad ju. On sellised kavalad silmad. Siis me peame vist tegema talle ka sellised. Oh my god, ma... No, aga mina veel järgis seda silmad ma teen. No nii. Sina teed siia siis... Mõtta. Kas mina võin siis nii kaua juba kõrvad panna? Võib limid ise kõrvad, eks? Kõrvad on vajas teha nii, et siin oleks selline, millega kiinitada panna, kuhu liimi panna. Oi, kuule, need on nii väike silma. Äkki teed silma, ma mõtlesin. Need on nagu kavalad silmad. Väga kavalad. Need on ikka väga kavalad. Need ei ole isegi mitte natuke kavalad. Need on nagu kassi. Need on nagu kassi omad, kui need on pime. Pane nüüd nendele käppadele siia natuke see liimi. Jaa, et me saaks panna natuke silmad. Nii, nüüd paned käpad kõrvuti. Pane käpad vaata niimoodi kõrvuti. See on aru. Ja siis paneme see keha siia peale. Nüüd sa peaksid panema siia sellele jaale. Peaksime panema. Pane siia natuke liimi. Pane siia natuke liimi. Nii. Pane. Vaata, kui me jälgame siit näha niimoodi, siis tuleks panna kõrvakesed siia. Pane. Mina nii kaua teen siis saba. Ja valge oks peab olema. Okei, valge oks. Muidu ei ole üldse rebas, muidu on kassi moodi. Kassi moodi või? Ja nii teen siis suure lohkava saba talle. Selline saba sobiks. Et pane siia selle võitsa valge oksaga.
Kuidas me siis nina saame panna? No nina paneme natukese lihtsalt siia poole. Kas nina teeme musta? Jaa. Aga sa pead siis ise selle nina niimoodi ära värvima. Viimala. Oh my god. Kui lavi? Ära! Nii. Panna selle paperi seal. Nii värvis või mustaks ära. Nii kaua viimin. Rebas või selle valge saapa tutti siia. Nii, kuule, mis kohe ei panna valmis või? Kes või? Nii, nüüd võib küll seda liimiga siia panna. Mina pean jäskenda kaadu, uta, uta. No nii. Siin meie rebane, see on meie jankukese aru. Kas sa paned selle nüüd sinna? Vaata, pane otse, et parvad on siin. Pea. Aha, vajutad ilusti otse. Kus ma tahan? Ossa! Ma tahan neid mõlemad ja ma tahan. Jaa, me näitame ühele ka, aga näitame kõigepealt sinna, vaata. Vaadake! Vaadake! Anna! Selline tore rebane. Ja me pärast teeme teise asju ka. Selline tore rebane. Me pärast teeme teise asju ka. Mis me võiks veel teha? Kas ta võiks teha kätele spaad või näiteks? Ussikese ja sellise maski ka nagu paperis. Sa tahaks maski teha? Hea mõte. Hea mõte. Tšau!